Tumakder tayo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Happy Mother's Day kadagiti amin nga nanang Apo. Lakablaawan nyo man dagiti nanang ti Happy Mother's Day. Kakabsat ti Espiritu ti Diyos, iso ti mang pagpabilag kada tayo. Isu ti mangidurduron kada tayo, nga agaramid iti naimbag ken kinapudno, nga agtalag iti grasya ken bendisyon na. Isu ti mangiturong kada tayo, nga addaan tinasaya at akananakem. Ti Espiritu isu ti mangmangted ti biag kada tayo. Agdaydayaw tayo nga rod, iti dayto nga Espiritu, kastamot nga pagbabawyan tayo, dagiti basbasol tayo, tapno addapan na kaikaritay ang makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Iti si bababawi anakem kunatayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basul ko unay isu nga agpagpakaasi ken Santa Maria nga agnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayumet kakabsat tay kakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos kaasyan na tay kuma ti man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan nagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo
pakawanen naka di mo ipalubos akan ka may Gloria iti Diyos iti kangatwa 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 ket ditoy ibunan nagtataitan og daka magbabanda ka daydayawen daka pagyaman kamken ka kaputi na indaglan na dayawen mo Diyos na ilangitan nga agi Diyos sama man nakabalin namin kat sika po Yesu Kristo bugbog tong Diyos na po Cordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatwa Gloria iti Diyos iti kangatwa sika kadagiti basbasul ti lobo kaasyan na kami kaasyan na kami sika kadagiti basbasul ti lobo awatem kadayto arararami ket sika situtukawiti makanawang ti Ama kaasyan na kami kaasyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatwa Gloria iti Diyos iti kangatwa
Sumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, aramidam ka di anapas nek ti singpet mi amang rambak iti dahi tinagasat nga aldaw ti panagungar ti Apo. Ipaay mo kuma, tati panangilaglagip mi iti daytoy a misteryo. Ipaltiing na tinasingpet a panagbiag mi. Gapuken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Simmalog ni Felipe, iti syudad ti Samaria, ket inkaskasabana kadagiti tattao iti may papan iti Kristo. Impangag dati sinao ni Felipe. Nagdengdengeg da ken kuana, ket nakita da dagiti milagro nga inaramid na. Nagikikis a rinmuar dagiti dakes nga espiritu kadagiti adu analuganan. Adupay tinaimbagan a paralitiko ken pilay. Kasta unay tiragsak dagiti tattao sadyay. Nadamag dagiti apostoles nga adda ijay Jerusalem anamati dagiti taga Samaria iti sao ti Dios. Imbaunda sadyay da Pedro ken Juan. Idi simmangpet da sadyay. Inkararagan da dagiti mamati tapno awaten da ti Espiritu Santo. Tanabunyagan dalaeng idi itinagan ni Apo Jesus. Ngem saan pa'y abimaba ti Espiritu Santo kadakwada. Iti kasta, impatay da Pedro ken Juan ti imada kadakwada, ket inawat dagiti mamati ti Espiritu Santo. Ti sao ti Apo. Da kayo amin na tattao, agdaydayaw kayo iti Diyos, ket agdiri kayo. Da kayo amin na tattao, agdaydayaw kayo iti Diyos, ket agdiri kayo. Ikantayo ti dayag tinagan na. Idaton nyo tinagloryaan na pagdaydayaw ken kuana. Kunayo iti Diyos, nakaskas daaw dagiti aramid mo. Agrukbab ken ka kadagiti amin nga adda iti daga. Ket ti pagdaydayaw itinagan mo ikantada. Umayo kitaen ti amin nga inaramid ti Diyos. Dagiti nakaskas daaw apan nakilangen na iti amin a parswa. Pinagbalin na iti taaw anamaga adaga anagnaan dagiti ammami sadyay. Nagrag-o kami iti inaramid na. Agturay nga agnanayon babaen ti panakabalin na. Umay kay agdengeg da kayo amin a managbuteng iti Diyos, tasaritaek ti naramid na kanyak. Idaydayaw ko ti Diyos, gapu ta ipangag na ti kararag ko, ket di na imbabawi ti di agbalbaliw nga ayat na kanyak. Ti may basa na adaw iti muna surat ni San Pedro. Iti puso yu raemenyo ni Kristo akas Apo. Sisasagana kayo kumakanayon ngagpalawag, kadagiti agsaludsod may papan tinamnama nga adda kada kayo. Ngem aramidan yu daytoy asipapakumbaba ken siraraem. Nadalus kuma dagiti konsensyayo, tapno no pabayanan da kayo dagiti mangpadakes ti aramidyo kas pasurot ni Kristo. Mabayanan da kumati sawang da. Tinaimbag tagsagaba gapu ti panagaramid tinaimbag no isut pagayatan ti Dios. Ngem tagsagaba gapu ti panagaramid ti dakes. Natay ni Kristo gapu kada kayo. Wen nabimpinsan na natay gapu kadagiti basbasol. Tinalinteg a tao may paay kadagiti nakillo. Tapno iturong na kayo iti Diyos. Napapatay iti bagi ngem napagungar ti Espiritu. Ti sao ti Apo.
Apo at dakuma kada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, no ayatendak tong palinyo tibilin ko. Agdawat kayo iti ama, ket ikan na kayto ti sabali ama magbaga, nga isu ti espiritu ti kinapudno. Nga agtaeng kada kayo iti agnanayon. Saan ang mabalin nga awaten ti lubong daytoy nga espiritu? Agsipod ta saan na makita wenno ammo. Ngem iso ammuyo, taagtaeng kada kayo, ket adda kada kayo. Di kay tubaybayan adakda kayo. Agsubli aktumet laeng kada kayo. Basit laeng atsyempo, ket dinak to makita ti lubong. Ngem da kayo makita dakto, gapo ta agbiag kayo met, agbiag kay tumet. Intun dumteng day nga aldaw, maamuan yun to nga adda akin amak, ket adda kayo kanyak, kasti ka addak kada kayo. Ti umawat ken mangtungpal kadagiti bilin ko, isu ti agayat kanyak. Ti agayat kanyak ayaten to ni amak, ket ayatek tumet, ken agparangak to ken kuana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Iti liturgical development tayo, diyak malagip no niya nga eksakto nga tawon, idi introduce da kada tayo, DJ songbat, nga anya ti kunana, iti Ingles, kunana, the Lord be with you, no kunana, ti songbat tayo, dati-dati, and also with you. Ngayon, di nag-develop, diyak malagip no niya nga tawon kunadan, the Lord be with you, no kunanan, ti songbaten, and with your Spirit. Anya ti intensyon. I-discuss da kada kami iti asembleyami apapadi ti Nueva Segovia. Inawat tayo nga ti Apo adda kumakada kayo kunana ti sungbat tayo accepted di dating os-osaren tayo nga kasta kumamot kingka. Tano dengdeng gemot nga agpaiso no kuno ti sungbat tayo damay sa parokya nga mangos-osar, diya mo no, handamot, datayo ka-acceptive mo di dati, adda mangos-osar, ti Apo adda kumakada kayo kunada, kasta kumamot ti espiritum. Kaya han nga nasanay, gilapayag tayo, kasla awkward kuma. Tanukit kita, kasta kumamot ti espiritum, no kunana, kasla, how about the totality of the person, kala kuma, di buo nga katatao, day tao. Ti espiritum kula ti Apo da kumaking ka kasda kumakada kayo kasda kumamo ti espiritum kasla medyo adda na ilaksid di jay bagi jay corporeal body tayo kasla na ilaksid di jay daytoy bagi tayo kasla kasjay kumati panagawat ko ngamhantay nga nasana iso nga da tayo imbes nga kuna tayo kasta kumamot ti espiritum, da tayo inaccept tayo, nga kuna tayo, kasta kumamot ken ka. Tanukeng ka kuna tayo, the totality of the person. When kastoy mo dati espiritu ngamin, tanukit kitaan tayo, after, into no, umay nga Domingo, maikanam nga Domingo ti panagungar tatta, into umay nga Domingo, rambakan tayo ton tiyo uli, ni Apo Jesus sa dilangit. Kalpasan ti makadomingo, rambakan tayo ton ti bababa ti Espiritu Santo. Iso tinang pasanto kanya tayo. Kakadagiti maibasa, tatta nga Domingo, pasig nga maipapanti Espiritu. Haanpay lang nga piyesta ti Espiritu Santo, nga maipapanti Espiritu Santo. Nagpintas. Umuna nga maibasa ni Felipe, napan, nagisuro, maipapankin Kristo. Nagiikis, dagiti dakes nga espiritu, nagbuteng da, nagpapanaw da. How I wish nga kasdi kumamukan niya tayo niya. No kumamu mangag tayo ti Espiritu Santo ko, agiikis kumamu, dagiti dakes nga espiritu nga addakan niya tayo.
Ay, awan dakes nga spirited toy. Mo. Awan. Diyan mo Espiritu ti Marites. Ay, agad papanod ako ma. Espiritu ti man nagisupot nga di pa inalpas ti daya. Nagadya ko Espiritu ti kinatangsit kadaguran gura. Espiritu ti kinaman naging bubo. Dagito mo ti kalaban tayo ket. Haanda mo nga kaslahan nga madmadlaw nga nagdadakkel ti akamdangam isuda ti mga abak ti espiritu tayo. Kano kunana adda kuna ngamin ni Apo Jesus adda akto agsubli akto adda akto kadak di kay to pulos panawan. Kasano ti pan nakaammo tayo nga adda ti espiritu kanya tayo. Irugi tayo. Idi nagbunyag tayo. Nakakita kay ti bunyagan na bunyaganan. Nakakita kay na bunyaganan. Sakay sa mula adda no adda bunyag ta mo yung adda na parte. Bunyag. Anya tinaramid ni Apo Padi. Wano saan? Dikon. Wano ni Apo Obispo. Anya ti bagana ko ma. Renaldo, siyak bunyagang ka, itinagan ti ama, anak, espiritu, mamintlo na nga buyatan. Anya ti ikatin na jay, awan ti basol a personal, day jay ubing ta, awang nga tinakam na pay. Ada nakam yo awan. Isu nga daytay kabsat tayo nga special kuna tayo dagiti adda learning disability da haanda nga kompleto di basol kada kwada ta awan ti kurang di consent di nakem. Isu nga uray makaalad makan nga handa impakpakada mai-excuse da ta pa di consent nga rod kaag kurang. Kadi jay ubing awam pay ti basol na ngam apay nga bunyagan tay nga ubing natawid nga rod. In the Old Testament, nagtitinawidan, amin nga maiparsuan, nakamalditan data nga basol. San Agustin, anya ti kunana, during conception, kabayatan nga agsiksikog da jay nanang, nagbasol, jidara na, dara di ubing rumwar si babasol. Apay dita siya mga bulan, nga da kayo nga nagsikog, di kala nagbasolan. Hanyo nga inapan nila kayo, idi paulyan nyo manggang rabrabi nga, mga tiyempo ti pa nagmamangga, ta aginaw ka. Nagbasol, iso nga awan di consent di ubingam si babasol, anya ti mangikat di danom. Kuna ni Apo Padi, ang rey, bunyagang ka, itinagan ti ama, anak, mapukawon da jay, basol. Inton lanaan ni Apo Padi, no di bunyag, tilana, sa dinno malanaan, idtoy, lulunan, amuyo ti lulunan, crown. Malagip yun, di sermon ko nga nang lanaak, tilulunan, nagluunang, sa bali mo gayam, yung kumpisar ko, apakawan ng apo ko nak. Ito'y, anya ti awatin na dayjay, threefold missions of Christ, anya dayjay, nalana, linanaan na kay ni Apo Padi, inawat yu ti mission ni Kristo, anya dayjay, Padi, common priesthood, Padi kayo, da kami ti ministerial priesthood, Padi kayo met, propeta kayo met, sa balin sa mo ti amuyo nga propeta. Iti sa mo nakamotor nga agipukpuk kaw bigat aldaw malam 18:30. Sayang di tagtaga-ineb kaw kawas. Na sa mo ti amuyo propeta ngamin. Propeta tayo agsa ti pudno. Iwaragawag ti pudno. Ari anya dayay si papakumbaba nga nagserbi. Linanaan na tayo ni Apo Padi ditoy crown tayo. Ngam inton agkonperma, the same day lana nga usar na krisma kunana. Sa bali ti lana ti masakit. Krisma, iso pamunyag, iso ti pangonperma. Ti mangonperma, ti tangrunaan nga minister na ti confirmation ni Apo Obispo. No, ada conflict schedule kan na mabalin na nga i-delegate. I-delegate na iti may nga monsignor, wano saan da kami nga papadi. Da kami nga papadi, tinoy ba si Gobia, dagiti agsagsagana nga agkasar, inikanda kami ti faculty, kung nana diya, i-delegate ni po yung obispo, kas la lisensyami nga mangunperma. Kanya ti makonpermaan, inton makonpermaan, enhan nga dito ti malanaanen, ito iton muging. Anya ti kuna di mangunperma, obispo, padi, wano, monsignor, anya ti kunana, maimaldit kumaking ka, dagiti sagot ti espirito, nakamalditan kanya tayo, nakapagkatan nga haanin nga maikat.
Iso nga datayon, tartarabayan na tayon ti Espiritu Santo. Anya dagiti sagot na. Wisdom, kinasirib. Iso nga no, agmumon. Nagmadimot ta sa nga agmumunon. No, agnanang ka nga ang kamakasurso. Ay, kadya mo, baka nakaturog ta Espiritu Santo. Understanding, pan nakaawat, no, hang ka makaawat, yak mo. Yak mo, no, yak nga taon. Pan nakaam mo, knowledge. Turod, fortitude. Ti Espiritu, ti mangibaga kada tayo ti turod. Nga agsao iti pudno. Dagita mo akulait ka, ti pagpaturod damot ka. Awan ato ba ito? Sa dala ko mantamot ten, nakadwadan. Sa bali at turod day jay. Turod nga agsao ti pudno, uray may saka. Haan na ka nga mabalbal yan, di decision mo taamom si katipod no turod kinatangken daya panadbuteng kini Apo Dios sagot dagita kadi Espiritu Santo no kitaan tayo uray no niya ti mapaspasamak aggargaraw kada tayo. Hello, aggargaraw. Kas ano nga aggargaraw ti Espiritu Santo kanya tayo? No ti tartarigagayan ti maysa nga tao, ama ti pamilya, ina ti pamilya, kameng ti pamilya, no ti tartarigagayan tay paylaeng ke panagkaykay sa ijay pamilya, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo. Imbes nga riri, imbes nga conflict, imbes nga panagsisina, ti tartarigagayan payla di puso tayo ken agkaykay sa kuma. Agbiag tayo ti kinapudno, si ka nga ama agbiag ka anapudno, si ka nga ina agbiag ka anapudno, da kayo nga anak agbiag nga napudno, agtrab-trabaho payla ti Espiritu Santo. Aggargaraw ti Espiritu Santo kanya tayo. Kada kay nga naganak ko nayo, Mother's Day. Anak, agbasa ka, nasaysaya ato ti masabayam. Tultulungan paylaeng nga agnakem, agbalin nga nasayaat, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kanya tayo. No adda payla nasayaat nga gagem, amuyo ti gagem. Ansamot. No di puso tayo agtartarigagay paylaeng tinasayaat nga panggep na kayat na nga sa awon, agtrab-trabaho ti Espiritu Santo kanya tayo. Apay ti kunayo da kay nga addad to'y tatta. By accident nga adda kayo to'y unag ti simbaan. Hello? Apay ti kunayo, by accident nga adda kay ditoy. By accident ka di nga adda ak mga pading agtatader ditoy. Haan? Sino nang ibaga nga umay ka makimisa ka umay nang ibaga? Naruwamak nga minin, Father, ta kada Domingo, nasa nayak nga min, body clock ko dayta umay makimisa. Although kas jay body clock dayta, but it is the work of the Holy Spirit. The work of the Holy Spirit nga apay nga ginuyod na kapay lang nga imay. Adda pala nasayaat nga kananakam mo. Kaya't nga sa uwan, inawis na kapay laeng. The Holy Spirit is working in us. No, dadumagamin kay pagarup tayo ka, haan ba kasla ko mga min narwamak laeng, Father, haan no yun unag mo nga pampanunutan ti Espiritu Santo, ur-urnungan na tay pay laeng nga agdaydayaw king kuana. No, adda pala pan nakaawat, no, adda pala nasaya at nga panagnaknakem tayo, ay hamo aramiden dayta, madi. Agtrab-trabaho pala kanya tayo. Baliktadin tayo. Dayjay, naggapo ti Espiritu Santo, inyag na kanya tayo, amin nga aramid tayo. Baliktadin tayo, mat. Dagiti aramid tayo akas tao. Maiyan nurot kadi, adda kadi intensyon na nga para kin ni Apo Diyos, para ti pan nakaidaydayaw ti Diyos, ti Espiritu Santo, kada tayo wano, ti kalaban na datoy, datayo ti maidaydayaw. Dayjay ti kalaban, dayjay ti urayon ti dakes nga Espiritu, nga gundawayan na tayo. Imbes nga, dayjay aramid tayo, maidaydayaw ti Diyos, no daduma, dadaulan na tayo. Hanggas pangarigang kuma, haan mga masapol nga, agpadi ka, agdoktor ka, agisuro ka, tapno, adda trabaho ti Diyos, haan, uray dagiti ordinaryo, simple nga aramid tayo, ye unag ti balay tayo, marina tayo, no parakin ni Apo Diyos, no para kada tayo. Takunana, good works, dagiti nasayaat nga aramid, mabalin a pagsupapak ti basol.
No saan nga datayo ti maidaydayaw no isuna. Dagiti nasayaat nga aramid tayo, mabalin nga agbalin akararag no nain kararagan idaton tayo para kini Apo Diyos. Ngam no datayon ti naidaydayaw, haanen, maabak ti Espiritu Santo kanya sa bali nga Espiritu daydayan. Uri dagiti tempor ay ordinary nga trabaho. Panaginaw, nagmayat ti aginaw. Di man, nadamang banggag, nakanggag kay ti gininawon nga agdaydayang, amoy ti agdayang. Kung ko na, hanggang kan tadi sango, dali ka na, tadi ka ito agbaak. Kanagado ti kagayam ko nga nagbaak. Handiyak among os-osto dahi dya, patpatsin nyo mat. Agdaydayang agkan-kanta. Naragsak di puso na. Mabalin nga kararag. Agluluto, idaton mi, ken kaapaw toy biya. Kinagmayatan. Diyan nga agin inaw nga tuman na butob kin agilunlunod, dagitoy nga mamartag, di kay pailag sakit ni tiyan na. Mabalim mga agtrabaho ka nga mangilunlunod nga agdaydaya mo dumaan. Yalaw, mauawatan niyo ibagbagak. Mabalim mga di trabaho mo ka sa bali tinakabungon, sakit tinakam, rurod, pungtot. So nagiti kabalay ko, nagpipin na to dunda. No panaginawon, apo, da makatakken. Rumwarto numalpas. No dumayamudom di agug-ugas, into no ko, awaman iman na tay tasa kaun. No nakabuong da, inkabil da nga dagos jay, ayan ti basura tap no jak madlaw. Hama kung kunakla. Kadi jay oray na kaya nga trabaho, no naimpapuswa, no addaan ti ayat, balin pa nga agbalin akararag. No guided by the Holy Spirit kunana, no dayi aramid tayo kay iturong tayo keng kuana, mabalin nga pangdalos ti basol. Ngam alwadan tayo. Taapaya, no nakaaramid ka tinaimbag, or orayon ti dakes nga espiritu nga dadaulen na ka because of that good works. Gapuday ta nasayaat nga inaramid mo, virgin na ka. Anja day jay, agisingir kanto. Lamo ada kita daddo mga apo nagmayat dati inaramid mo nga simbaan mi dito isalsi haang nga siyak. Jak pay nagpinta tadya magkaya. Siyak laeng tinaiyasain nga padi nga naira na. Hang kumagkwarta. Ada mo kwarta kang utang niyo pa lang. Utang niyo pa lang, niyo pa nabayadan. Nay, nga piti ko na yung malipatak. Malipatak la tanagan yon. Hantay nga mabalin nga ko na tayo nga imerit tayo, ijibagbagi tayo. Tanyo kinunayon ka, siyak ngamin di padi. Apo. Dumakkel talapayag mo, agbalin ka arabit, ngurunguran da ka. Kala ko madakay nga naganak. Your sacrifices, nagsakripisyo kayo. Nagpapaadal, namayat di intensyon nyo. Ngam no naupay ka, anya ti kuna ti diablo, isingir mo, anya ti kuna na, siyak nang pagpabasa kanyam, nagbalinan adakes. Siyak tinagrigrigat paraking ka. Trabahon ti demonyo daydayon. Imbes nga pagdaydayo mo kini Apo Diyos, tainikkan na katitalento nga nagtrabaho, laing nga nagtrabaho, na pagballaygim, or-orayan na ti gundaway nga virgin na ka. Ngam no nakabungon ti Espiritu Santo, nakakumot tayo ti grasya ti Espiritu Santo, di tayo pulos manag, nga uray pa'y managbasol tayo, addan tulat tanamnama, uray pa'y no nakapsot tayo, itanok na tayo talat na ti Diyos, ikan na tayo ti regget nga agtrabaho, uray pa'y maababak tayo, addan tulat na panagbalay giti Espiritu na, kadagiti aramid tayo, na idaton tayo keng kuana, maidaydayaw, nagpintas dahi ti Ebanghelyo, anya ti kunana, ti agayat kanyak, ayaten tumet ti ama, ayatek tumet. Adda akto nga agnanayon kada kayo kunana, imulin ni Apo Isos, ramrambakan tayon dahi nga pa iuuli, bimaban ti Espiritu Santo, iso ti mangbungbungon kanya tayo.
Isu ti mang pagpabilag kanya tayo. Isu ti mang tiregta kanya tayo. Isu kung naglaladot ni Jay puso mo, come Holy Spirit, I need you. Kantaan. Kadagiti gundaway nga maabak tayo, dawatem, tapapigsaan na ka. Kadagiti gundaway nga maabakan da jeri na, hanya ti mabalin tayo nga aramiden, para king kuana. Kanya ti kunana, nagpintas. Datoy na kunana, ti agayat kanyak, ayatin to ti amak, ayatik tumet. Na may mayat datoy na udi nga imbaga na, agparangak to ken kuana. Naunagan datoy, agparangak to ken kuana. Isong ano tayo, aramid tayo, babaan ti grasya ti Espiritu Santo, mapaspasan to, maidaydayaw tinagan ti Diyos, ikarkarigatan tayo ti agbiag nga sumurot keng kuana, ure agkara itublak, agkara abak tayo, napinpintas lata ti agsubli nga agdayaw ken kuana, no nakadanon keng kuana, madaldalusan tayo. Hala ti Espiritu kumatimang salukob kada tayo. Dawatin tayo ti Espiritu, ta iso kumatimang papapigsa, di maupupay a puso. Urean niya man, saksakit, problema, relasyon nga haan nga maururnos, kaya ti Espiritu Santo na ita. Dawatin tayo ta pagikisan na dagiti dakes, nga papanawan, anya dagiti dakes, gura, makinangato, anya pa dagiti biases, iso nga hantay makapagserbino na dumata at dabayas tayo, dagiti ti Espiritu nga mang dadadael. Kinamanagim bubukod, bagbagi tayo yung masirserbe, dapat ko sukatan tinasayaat, Holy Spirit, sukatan na kuma, dagito'y dakes, bad spirit, tapno agbyag tayo anawaya, kitain nyo dagito'y nangipatayan da Pilipi, kada dagiti imada, nagikis nawaya-wayaan da, napasantuda, nagmayat kumamot, agawid kayo, iyawid yung ti Espiritu, napnapno tayo ti Espiritu, nagsaya at ti Espiritu tayo, agsisinaranay, uray pa'y nakapsot. Amoy ti Espiritu Santo, dadaulan na tayo. Ado ati kantsaw, uray ka aruba tayo, kunada ka dagiti akulait ka, padi-padi, kunada pa ya. Nay, naglabos ka di langitan. Suda kumamot ti makanggag niya, da kayo mga kanayon nga masirsermonan, da kayo mati adda, isuda awan damat. Kunada mo ka dagiti babae ka, belo lak kurang mau, nagsantukan, demonyon datay nga rod. Virgin datay nga rod. So kunak nga idanon yun tao ka dagita mang kantya-kantyaw kanyayo dagita nga makamismisa haan nga punpunan niya po padi ko nayo tamno oray ko dandanin ko nayo ya dadayo mapo ang kumamot ijay dadaulan na tayo iso nga annadan tayo tunggal aramid tayo laglagipon tayo bakakit no dadaul ti Espiritu nga mang dadaulan na ti Espiritu nga adda kada tayo iso nga napintas ti agtaleklat ta ken kuana napintas ti agkamang latta ken kuana ti apo ko makada kayo kunada kasta kumamot ti Espiritu nya napintas magkidi nga sungbat tapno ti Espiritu tay latta isu ti mang bibiyag mang papapigsa. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, aman nakabalin amin, anamarsuwa iti langit ken daga. Ken kadagiti amin a makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga apo ani Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw. Napaypay so a Diyos sa nagtao, tinapaypay so a Diyos. Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapuken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo, immulog ang naggapos sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet a nailansay ti krus, gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama,
umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaod ti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog ti ama ken ti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak met ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay. Kakabsat kumararag tayo iti ama, nga iso tinangted kada tayo ti sabali ama magbaga ti Espiritu ti kinapudno, tapno agtaeng kada tayo iti agnanayon, iti tunggal kararag ko na tayo, apo ipangag mukad ti iglesyam. Idawdawatan tayo ti Santo Papa, dagiti amin nga obispo ken papadi, tapno ti Espiritu ti Santo ti mangted ti gagar, ken inspirasyon da nga agtrabaho iti kaubasan ti Apo, kumararag tayo. Idawdawatan tayo dagiti mangidadaulo ti gobyerno tayo, tapno malawlawagan kuma ti panunot da, ken maiturong da ti pagilian tayo, tinananayatal na ken kapya, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, dagiti kakabsat tayo, ama saksakit, dagiti nakurapay, ken dagiti biktima, tinaduma-duma, didigra, ken panakaydadanes, tapno, ti baet, dagitoy, asag sagabain da, natipkerlat da, ti pamati da, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, tigimong tayo, tapno ipangpangruna, ti tunggal maysa kada tayo, ti panagpipinakawan, panagtitinulong, ken panagkaykay sa tayo, kumararag tayo. Idawdawatan tayo, dagiti pimusay, nakakabsat tayo, tapno makiranod dan iti panagungar ni Apo Jesus, ken magipagdaeng dan ti pagarian na, kumararag tayo. Para kini Father Nick Baquilar, dinutukan ni Pope Leo XIV, ngagbalin nga obispo ti Diocese ti Ordaneta, sampay kumata babaen ti panarabay ti Espiritu Santo, maramit da ti misyon na amang isuro, mangikararag ken nagserbi ti arban ti Apo, kumararag tayo ti Apo. Agulimet tayon tayo metdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Man nakabalin kan manangaasi a Diyos, pinarmek mo ti kinadakes, ket pinabarom ti amin, babaen ken Kristo nga anak mo, iso nga nang dawat ken ka ti Espiritu ti kinapudno, pagtaengem kada kami ti Espiritu, tapno ti langit ken daga, ibunan nagda ti gloriam, ket awan sarday na apamadayaw ken ka, dawatin mi daytoy, gapumet laeng ken Kristo nga apo mi.
Awan tilipnos na pagdaydayaw miken kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makahiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket maipaaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na ipaay mo kad apo ta dumanon ken kadagiti karkararag ken sakripisyo mi tapno babaen ta imbag mo madalusan kami ket maikari kami a makiranod kadagiti sakramento at audan ti pannakapasanto mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo. Ibunan nagmi apo dagiti pakaidaydayawam ngem nang runa unay iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Takalpasan di pa nang dadael mo kadagiti banbanag adaan, binangon mo dagiti amin ana idasay, ket iti sidong ni Kristo na isubli kada kami, tibiyag anain kasigudan. Anan sata agrag-o ti sangalubungan, iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo, ket kunada adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin a parswan, ti langit ken dagan napno dayti pakaidaydayawam. Hosana iti kangatwa madaydaya ti umay tinagan ti Apo. Pudnoon ay Apo, abiig ka akin na santo, kat sika ti gubwayan, ti amin akin na santo. Dawatin mi nga ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kat paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada itoy ti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apangilaglagipyo kanyak.
Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungat, inakang insalakan, manubot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungat, inakam insalakan, manubot sa ngalubungan. Iti ngarod panailagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan di kaalis ti panakaisalakan. Agyaman kamken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kamken ka, dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon a biag, ket magiranod kamto ken enggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ginagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo isuda nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mami, ngatat sa dilagi, madaydayaw tinagan rumteng ti pagaryam matumpal tinakem mo ito'y daga akasadilangit idem kadakan ialdaw ito ikanen mi iti patinayon alda papawanem ibasul mi akasne pamakawan mi kadagiti nakabasul kada kami baybayan ngawan lugot
Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok, may kanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namain mi, kan iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kwa na, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awanding gana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo, ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay aming kapya. Kapya. At to'y ni Apo Esos, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbag ton to'y kararwa.
Pumararag tayo. Manakabalin ka agnanayon a Diyos, babanti panagungar ni Kristo, insublim kada kami ti panakiranod mi iti agnanayon a biag, paadwem kad ti ibunga kada kami ti sakramento ti ipapatay ken panagungar ni Kristo, ket punwem dagiti puso mi iti kinamaingel, nga ited daytoy makaisalakan at araon. Gapo ken Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Agparintumeng tayo. Kararag padagsagsagana ti ordinasyon ken panakaisaad ni Father Nick A. Vaquilar kasubispo. Iwayat yo dagiti iket yo, inwayat da dagiti iket da ket adu tinakalapan da. Manakabalin ken managayat unay nga ama, inbaon mo ti bugbugto nga anak mo, ni Apo Hesu Kristo akangatwa na padi, ken naimbag a pastor amang iwanwan iti arban mo. Si pupuso nga agyaman kami itanay langitan nga ayat mo, iti panangpilim ken ni Father Nick A. Vaquilar nga agbalin nga obispo, ken nagtakem akas pastor amang iwanwan ti Diocese Tordaneta, Pangasinan. Bigbigan mi ken pagyamanan mi daytoy a grasya nga impaay mo iti Arkidiocese ti Nueva Segovia, amang rambak iti may 75 atawen jubileo ti pammati, ngagdalyasat ti sinudo a simbaan, agturong iti pagariam. Si papakumbaba akidawen mi, nga ikawes mukad ka ni Father Nick A. Vaquilar, iso a pinilim ngagbalin nga obispo, tigalad ti naimbag a pastor. Simbolo ti panagkaykaysa ti simbaan, abuklen dagiti papadi ken laygo. Ited mo kad ken kuana ti sirib ken panakaawat, tapno maiwanan na ti arban dagiti mamati. Pagtali na idem ti puso na ti gagar ken tibker, amang ibaklay kadagiti misyon ng paunong mo ken kuana. Misyon amang isuro, mangikararag ken nagserbi kadagiti tattaom, nang nangruna dagiti kanunumuan. Isalakan mo isuna ti anyaman na peggad, ket ilisim iti anyaman na pagbasulan. Ibaon mo ti Espiritu Santo, amang idalan ken mamagmaga ken kuana, kadagiti pangyedeng at tumutop iti plano ken pagayatam, a pagimbagan ti simbaan ng impasdek mo. Sapay kumata tinayin anaya panarabay ni Apo Santa Maria, Virgen de Caridad, ina ti Arkidiocese ti Nueva Segovia. Maaramid na si tutulnog ken si pupudno, dagiti misyon na naibaklay ken kuana, kas nadutukan nga obispo. Dawaten mi amin dagitoy, itinagan ni Apo Hesu Kristo, kangatwa na padi ken naimbag a pastor. Amen. Tumakder tayo. Ti Apo anda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos. Ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.